Monchumuligire bono chiaragire Chinsa Isato chiabono botukenga kene kokwarigania semesa ya mangana maya nyara gokomanyika tiere twabereto kokwarigania kurwase mambia yarenge ntambe weka Chinsa chigabono chiabono maragobali tukoliganeria ijuma stariki ya 30 omutinye 12 mwaka bwechiri bubere na 22 na mange abereka okolekana ayu asali bwango chikogo sansamuranira anyara gokomanya unabaliki baitwa rwako yasangeria kurwa Chinsa mochionsi nyirabono asense Amayia bombe tatu ni gomugako yo matoka nyumba mwaye gakwete asego tabekana buna ni ganywe tamarwa mange igentokero mugako yukunyara gosiria ogmabwaye wego kuligalia abereka okarekana Chinsa mochindo mugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza ni gasinga kiende bono anyaruri bagali abene ryokogendera ko yera county yo maega ye committee as senate gotugotera ale amamocha igetigwase committee yo naba MCA we county ya Meru ayomo nenda mango monchumuligere ya isaranso kenkumanyisa tochia bono botuko oleto kubwatera nere gwetera somo na wemanyerio igakoro kwa Joshua Auta iritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Nani go toko chaka mesa ya mangana maya noroboti rogo ichani ya maiga yo mugako yo mogo toka senka ya yega kwete mambi ya lero Chinsa mochilichi ya bombe tatu yego toka Chinsa ya Kitutu Central ase county ya Kisii yego tebekana uno musacho yuniga omo mereta marua mange egento kerera ogukwa yo muri Kito Frida Kerubo noroboti rwa senchira yoboikirano. Namayanda abagakwenekigwa ase ekinyoro gia bombeta ibere imeanyanguru ase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ase omugaka Bernard Obaye aka Ouru atokekanaga siretie obugima bwaye ase nchira etamanyiri Onyagosira Bernard Obaye siambe ne yanko yane inche narenge gasira ne kisumugirigitega na akura na minyoka nairana mbogwetera ndamanganande amanganaye kana chikonyafuatiria ngwakiro twatagitaiche omawandenga ya ayatalia rayo ni gonde muuru okuru engana na ngina mokeni goli tukolia igoro basangitenere ekenywegwa kolende bagatigana goika bono mambi ase anyororo boti buna osirili obugima abwaye etwamenete no rugoro sambisha nandangiri tukuru mwana ngange tokanda kunywa akandangerio anti inga kiole siko banga mataimo gondonde akanda itoko cyo sibekere gaiga kagenda kuchora na bambe gerete ndagire itoko tumeka tokatumeka ankamutiga ororo ngabwata ngakora kingaira no gocha mwana saa 12 chamara goba yani saa 11 chamara goba naro akandangiri kinde sikongonya kotera rende ndagire mbangeke nara akandangiri ngo ikororo musubati naro balenge komo okurukuchusu bini akamukani marua itariko siba ninje nagorero ngamutigera akanda bibeke rutene ngamataita ndingonyu ngari olinga ndakora ngore bintebe ngao akangate ndi yakobo ko ngaunjo kangabatigoro bono gochubosi aro timanye tina kinga ibachete gochia enje nabo kabona mambi nasoka gochipale tinga inango igetinga nasokiro kurwaro chibana chikogoro ngosoka ngota uno maide ouru ngomori ouru na kyale goku ataruarete orengana ne amate ya Nyagosira nigo amenyetere bwika nonya kabwate abangina babere kolende obeirega kunywa ekenywegwa nsachinde kya musalikira mwako yo mbweko menyete abwata abangina baera kiri bamenyete na barobu muno yo mutangane yaresire ya resisi banyu retara kini gorigi matarra kan go charo torra kini gorigi matarra kan tika ngonyo ari butambe amaru ngonyo ari nande go chara mobera ubemone chara nyude amo affect mbako rukamanyi korende ogosira kwaye nigo gweichaniri abangi ase baganirie obutukibwa bwango gokorekana elio koenekia ningi kya moita uyo sirete mo murominto konkumetinga kyo uwe konyarekana korale sengenjo kurwa maega ntwarengenere tari arwarete tomoire nyagitari etware go sabe serikali etokonye ekoro obutukibwa bwango elinde tomanyekana omwana ominto ngakyakwete ingi kyarenge akore postmortem anye ne eliogo tomanye ngonye nengenjo sasingine gosukonyo burwera abwate nande tabwate burwere bwaye bono nigo abantu basemirigwe gotari endagera gwetania ekerengo gose gotatumika ebinywego abatanaleti ebyo birabaletere obokongu bono musimu bw'isere tare moja mambiende mambina liri tukori omuiso kero kenda abantu nabo beariganetie senchira yukuragira buya naende omuntu kero kende nabo ranyore kumire ndagira uri korengana buno utanya kuri
ebe extra somobere iye narenge kubasaba naende nabo ndora anyoro gwesoanani kero kende guchikunywa marwa atanya kunywa onyora mubikira sakon iye narenge kubasaba abantu bamintu tuire ngora samarwa na kero kende chinchira chinde bintu mbirole soanani asengenjo ichi sereji utanya gwesoanani bikora ntorobo kon chinga kecho oboigoni gobaganiriwe kuba maiso anena mono chinga kechi chemeyega no mindo idate batwa tuiwananga tupunguse kinywaji kinga kichemeyega we Christmas na wacha tutambuko mwaka bya no marembe bali bagutumia twate batutige matukaye na twatwa no marembe na tokora n'umuntu uri goje kuiba ng'ombe goje kuiba ngoko ga ikinyoro apunguse kyara bo bustini mbose kinyoro bwiwe matoke na bintu binde. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbia muno mulikito Frida Kerubo hasoroboti rwasenchera joboyikira nugo tigananire Frida Kerubo hasoroboti ronde abasaye batenetse chimya ibere nigo baomerana asensemo yeroga abwasabanyara gosanga sobwa muri tokolero inse yekyombe kemanyekanete buna fellowship champions ekibono kyaboge korana bwatani asokonyara kurobo semya gochya sabasaye enchira bwente kwebwatane konyara gotwara chimbwa chingi ya roboti ru asenchera yobo. Numuyega obaleta mwabwatani nabasaya sensemeyega anasokonyara gosanga sobwa muri tukulero abasaba sebanyara mahegeri anasokonyara kwebwatana bogwe kinyane ase chimbwa chingiya. I am the chairman of Champions Fellowship kirengage itomono. We are targeting youths erinde bamanyo monene na komokorera nyasaye kubwa mono ntegete kwira nembia mono ne chairman asibali ba make this fellowship to be successful nyasaye are kuba seseni naende gosabango mwakonde tocha barwani asobonge erinde bonene ne bakira ne nyasaye gati yabasabe gokurwa senseme yaboigo bakirana somo yagaboli tukulia lero nigo bairere ali babere bakonyera na boigo no bosemia anene kurwa se chikanse nabagani bo bakirana asenseme ye anana monege kundi gigo kerekia youth lakini ntorigo discriminate no nyana bantu bali bala se age bracket ya wetani youth ngwatende bale yokera mafundisho ago fundisha ke goli mune kegeke muna baranyale gutenena na kwe agacha na tuko hapa Eroga na the main aim ya mkutano ni kuhamasisha vijana waweze kuwa ndani ya Yesu, wakuwe busy during this festive season na washiriki katika makanisa yao. Nigo chinga kichyo batebire buna basaya bange nigo barokane kwebwatirania amone chimbwa chimbe ane asogoso ase chigurubu chimbe chicherera abande gusaria egento batebire buna mbachikubwatirana sobwa muna kone kibuno musae ngonyarare gwekinia ase chimbwa chingiya. The biggest challenge kwa vijana ni internet. Watu wengi wametumia simu zao kufanya mambo ambayo yastahili. Abasaya singaki yabone gabatigane ne company chimbe chigurupu chimbe babwaterera amasomo na bali bakorera amasomo bagenderera asinya saye ndali baranyare kuimukireri wase amatukabo yobosaye bwabo abasaya gendo kubacanda na koba teenagers yani kereba ikire myaka gete bago cyane kane chigurupu chiri bago swasi kirocho baswasa mangana ye chinyasore batiga kwege na batiga kwende kanisa yanyarekana basira nigo nchinga kicu gati y'abarandi bago bayikirana sensemeye banyarire kubolia bayiboli kone kibuna nkojara kubwatsi abana babona kubasira kubakwana na chinga kici chimeyega Yesu gukum nabego chinga kici abana balesko nje buno mugaka naende oyokiniri abana nande narerire abana abangase kanisa igona arukine ibirengere birebiya oko semeri kwa no konene nkolinga ntuganeti to nchora abana baito banyare gutigara ko babanyangongo asikinse mu cyonsi cyobugima naba iboli baito balia mwe manganaya moye mobeka abana baito chinguru emoye sankano ngabuneye bacha ende tubanyare ko babwatesia buna bayiboli tokonya abana bayino bacha ko abantu bengeje amatukagocha mbabwate challenges of course lakini asengenjo barasomo nene nyasawo bakonyire igo ebintu togosomiga baborokere babasomiri twabarandirie ibonyege ndengo cyakira at least chingoro chinyinge cya wenire
bono nigo yatigairwo kubwatirana kurwa sawa ibuli amona bwatani ao likonyara kone kibuna nkonyara wale gukwanda abana babo na konyara kubalende likonyara gutwara chimbwa chingiya ko reporter ya Ndizi TV ritere nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Gotigana na yubono mwancho mwurigere Kisii County ya Nyamira gati ya bonchori ya kurwa senseme yubono ni ugwebe murunganiri obo chabu gose ubiye tigira seste chene na sigali chikwege kwa Kisii County ya Nyamira korengana barabuni go bagania serikali komukige tambokero na konyara kwene kibuna ngurusi bale ubi eyurega bwase chigali chikwege kwa seste chene ne Kisii County ya Nyamira chinga kie chibono yo mu bonchori ya ni gate birabuna nerebi ya serikali komukige tambokera seboiga amurekeiro bokorri Kenya kwanza kurubago seta sobra maiga yoko bwa chikura sobo chori bwa korekana omwako yegabwe chiri bubere na 22 toko tebange county ya Nyamira goto yabeira kurwe suku ya erete olde ya erete bade goterega bono ntori kurwara twarwarire makuba tukura maryogo bono timatise maryogo gotangana kurato aturabwena kwanza ekyagere goteye atiokire bobe bare kwanja baturusiri goteyega ekyagere kurwe olde ya erete nkare bono goteya abere kurwe olde ya chagete kurwara misi bono tumatenga ne gwiki bare ko ira batate gosino mutinyi bakuru stoimoki ndutweka to Rusia kyagere yatiokire bobe mabantu mbere ya goterina mai none elimo ingana ndiyo ya ikera ni none elimo kuruja ikiyate bata mabuta igachite kesara kwanza una bayire to bogambia mabuta nali acharogete okoro serikali yawe yatete matuko 100 no gutanyanyasa igobono mabuta nali acharogete asa matukari ire to bogambi nali matuko ba acharogete bosimbo ya tuka intombi ya bande bachandeke abantu abangina babo kabawura kibesa cyaba ko tubare kuri suku bangina suku ye mbarieti abangina nabo chandeke mbarieti suku kwe ikabona serikali yetari yaireta ekonya abantu yaireta ikora abantu na omwe musie kurwa sensemo ya majoge basi ebunge ya bumachoge chache Jeremiah Ngeri nikubona kirembi ya menye benseme yumaga yoko mwali bagari ya bene kunyara kubaikirania magendro soko mochoro buno bwe musie bwe gode yuko kwana kurwa sensemo ya ikobani gate abuna na begetemero beli myese ne kunyara kwane kingo cyale wikirania chira chiri abetega kubalira chinga kyalenge koliye chikura senseme yubo igoni gabodi kubwaterana gate ya menye benseme yo soko nyara kirania magendro ase wodi yo ya machoge basi yo kutoka se bunge ya machoge chache kerna rekol kichukura ikona katevireiga onye ko iwete style gete change okoboko mangane monye wete boli okoboko mu change nakiaba rande gale roi digangire bageri gako bagera asanti abantu bamachoge basi asoko mwirena kerna achete na ari gutara mapoline igona achete nkoliera ngoteba ngakimoko mbeke kerogo ningende ko kole bintu bito bwatia ebintu biri bakabono iga nimbinyo cyano mokende ebintu mutarete mokorerwe wango iga ntu abari baga mugakora mara nga public participation yosi ipi mugabiri kanse nande mukanginyole ile basimba ndakokora kosenye maitera anya Jeremiah bongeri nangarwa sina rwetega abantu barenge manga tege mwako yo ngabatira tiritata abantu jabarabolirie nande ngaje mukange kuleye ngasa tari mo moko teba mina mbiya mole omo muroyo korukiterania naisaine morote naisaine nomo muromi ya nande nera agia simwa motomete egashago koraningia usaba nabami utobenere ndoko bate egashago koraningia Gotigana norobo chirubone kanisa yegi Adventist takorwa sensemo ya Nyamira imanyekete buna Nyamira South ni goire bagotwale kambulie jibono batebire buna yaikiraniria manga gocha sabana baikirana se kambulie yikeyemo ya chakali tukule Jumapili na begorega chikwara lituko lya Jumapili ige kambulie ya bereke okolekana nsemo ya esukuru yoboroso ya Mosocho Academy asabona abwata ni batebire buna babere bakwegeria abana bwa mange ayora abakonye asobuguma bwabo muri kito Fort Amisi igakira nenseme yonna go twaliganira roboti rokobwatia Liokone kiabuna abana banyorire amaigiria isaine chinga kije basigete chiskuru bono nigo ekanisa yeke Adventista kurwa Nyamira Westfield yabegete omurobere bwe kampuli kwegeria abana chinjira abagendete ko bakomenya asobugima bwabo bwakira litiko asamarieta ingorogwa Jared Bosire Kiboma
Jomurai wa bana baiga twabate kamburiga aria musocho secondary day boarding school twabera ro kuri tuko yarangita kimeronge bina isano ritukure mapiri turabera ro makatare moche twabere twakora bintawa oga aria segeti ro twabwate gintu kurukeneja walk kamburiye yeiga iwe gotosemia twegeria abana baito na baukina kimuika bakwenere Nyasaye na babwenere mwanya bantu asinsi bono abana baito bawyenete kwigira mafundisa yaiga edine Nyasaye tokonye na toseni tubwenere ikera Yesu gagocha atonyo ntuyarigane tito ikero mucyuri atorosei boigo chingaki echeche kamburi abana banigo bakomenya asechie maime na boigo kwigira anene amaigerio ao kubatekana n'obugima bwakira rituko gati yabo kweneke abanyareko bakweroseria chindagera na boigo komenya are amuna baibuli babo rero iga igotwatira guchasege tuno gekorukyo yasakawa twaro korega ntogekorukwa hiking twatarire tuikirororo twamanyire story ya Sakawa na inde mono twariro gutumwa Nyasaye igonto genderete kumanya mono igoro ya ubutongi karatogendete gukora hiking abana baiga ekero twabaretera ase kamburi ebakorwa ase bamenyete kinyomba chingiya bone ekero twabaretire gege bagocha bamenya ase chitenti yani chitenti ne chiema una bono gaiga baro kiga no abana baito bagocha bararara ekero bararire gaiga egere ba experience obogima ng'ang'aki gochibosio bagocha komenya ekerande kero kene mechande kunyara kwa bagegocha igoni na kitoko bareta ng'a tubegerie ng'aki bagwento yara kwa komenya no ni chindagera ng'aki bagwento nyara kwa bagochirwire ng'aki obokongu muna mane kere mbure gotwa na bogosangiane kero kenda macha gocha sa mariko nkubegeri tore ng'aki bakunyara kwa bakuruga na go korashindagera ekere mbura yature twikira ase kambuni yinga na mono ekero tukunyara kwa yego tokonya abana banyara kwa bakoremereria asobo kungu tukunyara kwa bogocha nandi bamanyang'ana ki baranyare ko bagwetanga na koremereria gati ya maigeria yuboigo abana abo nigo banyareteri baga riogotara gwikira ase gitunu gia Sakawa ase banyarete ko babago esomia amang'ana ao Tamesha kibarongo niyo pe kanisa Nyakiro district nigo twalengene chawok asa batkanda bakambri bamenye tari musoje nigo twachiterit koria Sunday era nigo twachakora gitunu gia Sakawa tuyagokiri rinde tomanyira amangi Rafika Bunda in a company and we wish you well. Aria abana baito go banjete kurigererio botongi ba Nyasaye egetundu kerigoro go barora ebitunu ebinge no botongi ba Nyasaye na ndebe gokia korora ibi magena bitare na ndebe goki korora imete metawa ya mariogo ne binge akorora sobinge kuripoteri gataseni Ndizi TV kuri skuru ya Mosochi Academy yerime county ya Kisii litanane Josephat Hamisi Biyamuno muri kito Josephat Hamisi hasoro bochi rwa senchira yoboye kirano bono go tigana ne Josephat Hamisi kurase county ya Nyamira wekase county ya Kisii ase wodi ya ibeno mwemsiwe wodi ya beno Stifarika asentundende na ndebono nika ikirana somo yega wokonyara kubaira abana abamura mabuta mutwe ane kurwa se chinka chitari kwenyara abasana gakorwa ebyegwa na konyara gosira chinkichi kunyara wekirani umuroberiyo yobwege koro alika okwana kurase nseme Yoni gaganige koro konyara kumuganirwa n'abantu bonsi unencheremo yo konyara ko gesiro muri kito Frida Kerubo no roboti rwa senchira yobime bunenchereye moyo kunyura egekoro na boigogo konya abatali kwenyara nigo omo MCA we wodi ya ibeno Stifarika asira abaiburi kurwa sensemeyo kobaira abana bamura mabuta mutwe lero gotwacha ekero tariki 3 abateke Gusii na kwarukia abana abaiburi bane mbaro batenya leta abana batigarete twaranga lero tigatoche tukolekera na ba promiseti bali batigarete barokigwe litukolia lero kirenge kenene ky'umuyigo yono kwinyurege koro nabayigogo semia abamura kinga kibago tambuka gochiase ekerengo kindi kwaro kyokoiga no kunyure Gusii tubona na kyarenge nagotabia baga kababundi sabana matera bunagaterire mekore ndinja tutegatia igasaria matera ali abwato bosemia akarenta matera ndatayo
bono gotokwirana egekore kyaro gatera kuri kwa gasomiri omwana omwana oyo noyo obeire omomura arwane sigisi arwane mansai tari ngano korwane ensegi no gochikorigia ebinto korusiko arente boigonigo alika alia eira gochikoinyora egekorokera omwaka ase aboria abantu gwesokia elio kogendereria egesaku kyomogusii twigwananire kiro omwaka ngochitubwaterane tuirani ekaricha yomogusii tari beno yoka goika tokore gusii yonsi aigana ase twachakeire ekere na bali bande bonsi babwate kerengerio kwagache karicha na basabire tochamo tose birengererio egere gesaku yeito kyomogusii ngecha gosira tutagete tokolegas chinga kitoro nande tari to kwaro kinga to choru 2027 igo chinga kitutakayo toinyorunga ingitwakolete nigo boigo arigania abarai bonsi gochia ase wodi ibeno elioko bwaterana na koleta amagenderero ngosaba nonde bwensi ewodi ibeno njitimbe getima chikandonsi murayo nde bwensi tete gocha kolekende no bogo tete koboli chikura 2027 inchunte binto konya bantu tubwaterane gokonyeka onde tanga inereria ngekera goche wodi ibeno neri bagakobogori ya tigaiche kendi yonse bwate tubwaterane tokonye abantu baito amina nabali twa politikomo ngoteba tubwate tokolegas nebirangeli rimwe wate tobekamo togenderere omoteli migie champion ni gagokera obokoleri bwaye ase emetinyi eneyoka tigambate anto baibeno na gusiengima chinguru konyo mungwano ya taraego na mbona ndoche mwarore buna mwamoire metinyi taraera gosenene lakini mwarorire bintakolire boigonigo abaibori bagokera omoroberio yo ase bairane limbia mono na kumugania kogendera no moyo yo igona keiro mugambe Steve alika ngambi ya mono asomo yega bwenyangi yeke Gusii kwarokia abana obo maana bwa mangana buna inche na bwate kende lakini onkonyire ondusirio bosoko Frida Kerubo, Ndizi TV. Gotigana hayobono kurwa sensemo yaibona mangana rengetege korgo ikase nsemende isiko yorogongo rwagusi omoseneto mo chore kurwa se county ya Bungoma Wafra David Wakoli maiga yokonyara ko irachikura sensemeyo elikonyara ko mo seneta bena sobo chore bokebwa kolekana se entunde ya kabere ni gobono mori ya bakagotiani wali tukolia rekonyara ko bali bagaliaye oyo kabero mo seneta bwe county ya Bungoma Moses Masika wetangura maga ya wetangura ogochoro buno monagari bwe bunge haso bochori bwa bagoko era chinga kichinga chogotiani ukwaye nigabakarambye mono bali bamwachikura sobo chori bwa kolekana na kulia ile buna nacho ikiraniyo bokori bwaye gocha samenyebe county ya Bungoma. I Wafula David Wakoli, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Gotigana na yubono he committee ben rwase bunge ya Senate kunyara kumurekera na kuligerio bokore bwa yo mugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza nigasomo ndebono ya roko na chakwabo maega yo koroboti kweme no kunengia kubacho retonyale goikirania igoba MC kurwase bunge se county ya Meru babete bakomochobo koriwa mu governor bwe county yo Kawira Mwangaza asogote buna talinga korobo koriwa ya senchera ebwendete na kobeka mamocha sabaga netibono anyari gwakwisi kurwase korokyo bo governor bayiguri bagakonyara gochoro mu governor mungao ase county yo ya Meru kolengane committee yabake gochoro se bunge Senate kuligeria mangana yuni
roboti rwabo na gotebuna nigo banyorete amang'ana arengete omugavana bwe county yibuna tabwate bosaiti bonde bwense egentekere konyara konyatugutira are maiga yokwe murungania korwase bunge ye county yugo ikase senate asbabwate amamoche 50 nelimo ase korende bunge senate yate yabuna amba mnyorete na mamocha ndonse omugavana bwe county ya Meru kawira mwangaza ase mwangaza abwatire bagari yabene kogendera nemero beliye ase yerana gwekirania obokorire ase county ya Meru. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to thank the House, thank colleagues, and thank all the stakeholders in this matter of the special committee that was considering and investigating the proposal for removal from office by way of impeachment the governor of Meru. The committee and investigated and made a decision on charge 1 being nepotism, illegal unlawful dismissals, and usurpation and state of the county organs. It also made a decision, Mr. Speaker, on charge number 2 on incitement, bullying, vilification, and misleading campaigns against other leaders. Mr. Speaker, sir, charge number 3 in the same manner, and it was about forceful entry into the assembly precincts and mobilization of unlawful riots against members of the assembly. And charge number 4 was violation of public finance management laws. Charge number 5, finally, misconduct relating to nomination of county executive committee. Mr. Speaker, sir, after the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. I thank you, Mr. Speaker. Na chinga kia yuagendrete gotigara asa mangana rengete bunge ye senate omobwa abachore abaseneta esio kenyuri ni gobona kwanirengane yu anene aso gwako yeso gotaku kwa yesko omugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza korengana nesio kenyuri ni gate birubuna barabuna abaseneta nero renga omobwe committee yare konyara koringoria sobo ime igoro ya mangana igete ase bunge ye senate ni gate birubuna ni gobwatetia machikons na korigereria kerigeta keire gwikiranirwa eri konyara ko mwanchera omugavana we county yoko gendera nemeremo yaye uno mugavana we county ya Meru Senator Mochore ukenyuri esi ritkoria roro ntwa bato kugambire ngana ya mugavana Meru Kawira Mwangaza astwa bato kuna cheki nanga tigo musubati Kawira Mwangaza agendere ne ubukori bwaye gasi asabantu ba Meru tuabete tukunenkia manganaya tukategere county assembly ya Meru tukategera nensemo y'umugavana Meru tukamanya kuruo tukaikaransa ama nabali twarenge na barabwa se committee tukarosero roboti rogotebanga ase ebintu byabekire ngakorete ntwaroche ngambikiranete igo tumanya koreto roboti urubunge ase twabato gwetinga Musbat Kawira Mwangaza tikagenda no bokori bwaye gasi asa abantu ba Meru naende nchebuno yomo bw'abantu barenge kamati eri abantu 10 yomo nago kirase bunge senate kongari bageri erinde ko bwatesie kamati eri gokore gasi mwarora
Chinga kiuchibonesio kenyurini gaganirichi kurinyare goitigwa ase chibunge elibono litari kubachanda aba governor anena sogotaka gwa kwisiko kolengano kinyuriri gatebire buna ni gaba governor bagenderete guchandeka soko gosererwa n'aba MCA aseganga yogotaka gwa kwisiko asokolende ebirugo bindo by'oburayi buna obo senator nabo igono bojumbe batari kogosererwa asabono bagandichi kuryetigwe aba MCA mbatwara chinguru choko gosereryo mu governor bunanko mwaka walisiko kurwasekerogo cy'oburayi. Legin komentanga ntorigirete kocha kuchenjiri chiko erinete baraisi kumurusyo mu governor ekaro kurigireri ere akusana kurusyo mu jumbe kerogo mo senator goseno nyono mo MCA lakini asekyo konyora sa mu governor ko baraisi sana erinete tokei okorusigo kwa ba governor onya barai baitu bakunyara basolva mangana abo county assembly gari erinda mangana ya tatu ikera mutwa na gotigana norobo tirubono goika sensemende kyombekeli kyobochori IBC ni gobono giatebere kyabekire merobelisene ana sobochori obokebo chigokolekana asensemeli ya Garissa town sariki sano omutinyo motangani hoibono tirabo mwako gocho mwaka bochiri bubere na merongebere netato kolengana ne mo commissioner bwekyombeke Abduliye ni gobono abakagote buna marigo nyonse ni gaberga kobekwa elikone kibuno bochori obungo chibole gokorwa asenchira yoboikirano ni gochinga kichama ntiribuna bacho kubwatira na monensemo yoborendi elikonyara ko ene kibuna buraburu nchiro chigo chiko ene kiwa asobo cholibo kubura kolekana stariki sano mutinyo mutanga ne senseme ya Garissa tono na boni ganyarega kubori aba MCA na bayigona bana siasa bonsi kurwa senseme yoko ne kibuna ngotingi bale omorembe asobo choliboke bulibusio. And we are very grateful because we always talk about Chibukati, but the real person who was in charge committed specifically this area trust us that we count each and every vote that is cast. We appeal to you to cast your votes and peacefully go home and leave the commission to do its work in terms of tallying, in terms of announcing the results. The commission is prepared. We are currently concluding training of presiding officers. We have made arrangements. We will work very closely with the IBC to ensure that we conduct peaceful elections. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore, my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote, and we want to assure them that we're going to provide security. Na boigo hekera yoagendrete bono goikase county ya Nakuru ni gawanya nyimbo abekire byaro musayo mubwate myaka emerongebere ntatu aserieta Jackson Marucha uyo manyakanta aserete muna Rochas asenseme yo ya Nakuru kolenga na nyimbo ni gobagote abuna Jackson Marucha ni gakagere koba oyo mubwabarai ase ekyombekere kyabere kyakorobo saliase county ya Nairobi kamanyakanta buna genge la confirm awerwa kobaita bantu anene kunyara kobaura bintu byabo nabo konyara ko bangenta se county yo ya Nakuru nigo chinga kecho anyimba bate birubu nabagendrete timbero no bunyabyo botindi elikonyara kuligo abakeo sikonyara ko baligia bakagoro bande batano abwego tebekana buna bakubwatira na Jackson Marucha so konyara ko ebera banta se county ya Nakuru nabo nigo kubuli ko rocha samanyibe county ya Nakuru ko ne kibuna nguru baroro botu ko cyasabanya nyimbo elikonyara ko ikira bakagira bubo sari abo bagendrete go sega se gyabanto ane chinsemo chia Nakuru. Yesterday there was an operation. Of course they have been on our ladder. Tumekuwa tukiwatafuta for many days. So jana tukasikia there was a meeting. Kulikuwa na mahali walikuwa na mkutano and on a tip off officers were able to move in very fast and they managed to arrest him as his counterparts, his colleagues. Mikora wenzao walipotoroka. It is said walikuwa na gari hapo ilikuwa imejaa visu. For whatever the mission they had, we are yet to establish through our investigations. On the onset of the confirmed gun, things appeared not to go well, so he alleges to have surrendered to the OCS Bondeni police station, which information we are yet to verify. But he says that he was on the verge of reforming completely.
Omuchumulikire bono asoroboti oru buna nigo omukagiro yomo asirita Jackson Marusha se county ya Nakuru aberga kobe kubiara so kagiro koba oyomo bwabara weke ombekerikia gengela confirm no bekiru biara nigo rogotero mutumo komo kenyero ntokere na sentunde ya kabiri nkomanya mange na wega nali akore kandesta likune chalero amono motienyi buno yole togendo mutumo komo ke we can send studio tumera na demo Stephen captain number 001 atumanya mange ana sensemo yechigo sortiga nyora mache Tosca.